This is the sound of Silesia. This is the voice of my heart. Suck on this, you bitch ass tree. Katowice Spisz, a to jest impreza The Sound of Silesia. Druga edycja imprezy The Sound of Silesia w katowickim Spiżu, a na mojej drodze stanęła Kasia. Cześć Kasia! Witam serdecznie. Witam, piękny uśmiech. Kasiu, powiedz mi, dlaczego akurat to miejsce wybrałaś? Wiesz co, Spisz, dlatego tu zawsze spotykam znajomych. To jest nasz punkt spotkań, centrum Katowic. Tu się zawsze coś dzieje. My cały czas na sali i na parkiecie spotykamy klubowiczów, którzy się tutaj bawią, a tymczasem razem ze mną studenci Gosia i Bartek. Tak, jak się bawicie? Bardzo fajnie, jesteśmy zadowoleni, przyjechaliśmy z daleka. Gosia jest w tym barku, więc zrobiła z 200 km, jest okej. 200 km specjalnie dla Spiża? Specjalnie dla No i oczywiście dla Bartka, nie? Przede wszystkim dla Bartka. wszystkim, bo pierwszy raz w Spiżu. Dobra, słuchajcie, powiedzcie mi, dlaczego akurat Spisz? Dlaczego Spisz? Mamy tutaj dużo znajomych, dużo nam ludzi tutaj poleca imprezę. Nasz kolega jest barmanem, mamy dobrą obsługę, super DJ, jest bardzo fajna zabawa. Moi drodzy, studenci, zajebiści studenci, także bawią się w Spiżu. Was tutaj nie może zabraknąć. We got the groove with the music that's up. Come on in. We got the girls going into the club. You want it? Join in the VIP with bottles of rum. The girls so sexy, going crazy, taking it to the top. Come on. A my cały czas w klubie muzycznym Spisz w Katowicach. The Sound of Silesia, druga edycja. Obok mnie Dr. House aka Booker. Cześć. Cześć, witam wszystkich. Powiedz mi, jak ty godzisz pracę oświetleniowca i DJ-a, bo ty jesteś dwa w jednym. Ja powiem Ci, obydwie rzeczy są moją pasją życiową, bo już naprawdę bardzo dużo lat się tym zajmuję. Tak naprawdę się to uzupełnia, bo tak jak gram, to chciałbym tak jak świecę innym i w drugą stronę, wiesz, no jakoś to tak się wiąże. Informatyka, komputery, światła, muzyka, wszystko do kupy. Booker aka Dr. House albo Dr. House aka Booker. W takim razie wielka piona i życzę powodzenia. Zapraszam po drugiej na mojego seta. Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. What I need for keeps this silly game we play. Now late at night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his